Уӕ бон хуарз, нӕ хъазар телевизормӕ кӕсгутӕ. Ирон чат йӕ куст кӕнун райдӕдта е баубӕлдзорӕгӕй ӕма хӕстӕгдӕр рӕстӕг мах, ме мкосӕг Сослани хӕццӕ кӕсинан уӕ зӕрдибун арфитӕ ӕма уӕ салӕмттӕ. Ӕгайтима, кӕдӕй-уӕдӕй ма цуппӕрӕм ралӕудтӕй. Кай зонуй ӕма ибӕл сабургай ахур кӕнун райдӕдтайтӕ. Куддӕр дууӕ сахатти ралӕууй, уотӕ скосуй нӕ ирон чат. Уордӕмӕ уӕ бон финсун ӕй уӕ арфитӕ ӕма уӕ курдиӕттӕ. Уӕ уарзон адӕмӕн саламтӕ дӕттун. Уӕ экрантӕбӕл уиндзайтӕ QR-код, уӕ телефонтӕй ма бахӕссетӕ ӕма уӕ нӕ чатмӕ бахезун кӕндзӕй. Сослан, QR-кодӕй уӕлдай ма уӕ экрантӕбӕл уинетӕ номер, кӕцимӕдӕр ӕнгъезуй дзорун ӕма комкоммӕ эфири раарфӕ кӕнун. Уой хӕццӕ ма нӕ алли равдистӕн дӕр уодзӕнӕй сӕйраг темӕ, ӕма уомӕ гӕсгӕ дӕр нӕмӕ ӕрвететӕ уӕ гъудитӕ. Аци бон дзордзиан Иристони фӕллад исуадзун хуӕздӕр кӕми ӕй, уой туххӕй. Лана, мадта нӕ Иристони адӕмӕн раарфӕ кӕнӕн, цӕмӕй гьай-гьай дӕр ма зарӕй, сумах бабал нӕмӕ рафинсетӕ ӕма зар равзаретӕ. Игъосӕн зармӕ. Игъосӕн. Изӕрӕй рӕсугъд стъалутӕ ирд тӕмӕнтӕ калунцӕ, Уарзти адӕй таунцӕ, амондбӕл нин зарунцӕ. Фӕндуршин рӕсугъд цӕгъдуй, идардмӕ игъусуй, Али уарзгӕ зӕрдӕмӕ дӕр уарзти хайе бахӕссуй. Фӕндур, фӕндур, ӕрцӕгъдай, Чини бони ӕрцӕгъдай, Фӕндур дессаг рӕсугъд зӕлтӕй, Рӕуӕг кафт марафонӕй. Фӕндур, фӕндур, ӕрцӕгъдай, Чини бони ӕрцӕгъдай, Фӕндур дессаг рӕсугъд зӕлтӕй, Рӕуӕг кафт марафонӕй. Ӕнӕ фӕндур нӕ федауй, нӕ чини бӕрӕгбон, Тинджи разӕй фӕндур цӕуй, ӕ хӕццӕ цӕудзӕй амонд. Уарзти фӕндагӕмӕ цӕунцӕ дууӕ уарзони зӕрдӕй, Царди дуар игон кӕнунцӕ уарзти устур дӕгъӕлӕй. Фӕндур, фӕндур, ӕрцӕгъдай, чини бони ӕрцӕгъдай, Фӕндур дессаг рӕсугъд зӕлтӕй, рӕуӕг кафт марафонӕй. Фӕндур, фӕндур, ӕрцӕгъдай, чини бони ӕрцӕгъдай, Фӕндур дессаг рӕсугъд зӕлтӕй, рӕуӕг кафт марафонӕй. Фӕндур, фӕндур, ӕрцӕгъдай, чини бони ӕрцӕгъдай, Фӕндур дессаг рӕсугъд зӕлтӕй, рӕуӕг кафт марафонӕй. Фӕндур, фӕндур, ӕрцӕгъдай, чини бони ӕрцӕгъдай, Фӕндур дессаг рӕсугъд зӕлтӕй, рӕуӕг кафт марафонӕй. Заманай зар, заманай. Раст ионгтӕ базмӕлдӕнцӕ. Ӕркустон хенма расагӕ ма фиццаг. Ӕргоммӕ эфирӕй ма тухсгӕ дӕр нӕбал кӕнун. Руслан, алчидӕр хуарз ӕй? Дӕхе хуарз хатис? Рӕвдзӕдӕни дарддӕр архай. Мадта фӕццӕуӕн. Ӕма нӕмӕ кӕдӕй-уӕдӕй фиццаг финстӕгутӕ Сослан, гъӕйдӕ сӕмӕ ӕркӕсӕн. Давай. Людмила нӕмӕ финсуй Заманай, Заманай фырт, ӕфсымӕр фыд ӕмӕ ӕмкъай Сӕлкаты Георгийӕн стыр арфӕтӕ йӕ гуырынбоны фӕдыл. Ӕнӕнизӕй, ӕнӕмастӕй, хъӕлдзӕгӕй дӕ цард куыд ӕрвитай, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд, а дунейы цы хорздзинӕдтӕ и, уыдонӕй хайджын у. Амменоват. Заманай арфӕ. Сослан, чи ма нӕмӕ финсунцӕ? Финсуй нӕмӕ рухс. Уӕ бон хорз, Лана ӕмӕ Сослан. Стыр саламтӕ лекты Натальян. Ӕнӕниз у ӕмӕ тагъддӕр адзӕбӕх у. Ӕнхъӕлмӕ дӕм кӕсӕм. Уӕ хорзӕхӕй арт-триойы зарӕг чызгай ма сӕвӕрут. Рухс гъулӕггагӕн нӕмӕ ечи зар нӕййес, фал нӕмӕ ес ӕндӕр зар. Ӕма зӕрдиуагӕй уинӕй бакӕнджинан ӕма имӕ еумӕ байгъосинан. Чидӕриддӕр раарфӕ кодтайтӕ, етӕ ба ечи адӕмбӕл дзӕбӕхӕй исӕмбӕлӕнтӕ. Мӕ зӕрдӕйы фыртӕн Нанайы рӕсугъд мӕ зӕрдӕйы Еу зарӕн немӕй хуӕздӕр нӕ Сослан. Амадтай бахуӕрд замманай арт трио по цӕрӕнбон берӕ уӕд. Сослан, ма Таня нӕ режиссертӕ куд игъосун кӕнунцӕ, уотемӕй нӕмӕ кадӕр нуриуӕнгӕ ӕрбадзурдта, кедӕр фӕндуй раарфӕ кӕнун. Алло. Алло. Да бонтӕ Игъосӕн дӕмӕ. хуарз. Алло. Да. Я, Да я бон могу хуарз. говорить? Да, да, да. Райдая. Кӕй бон у, уый хорзӕх уӕд. Дзурын ӕмӕ Алагирӕй Цгъойтӕ Инессӕ. Мӕ внучкӕйӕн йӕ гуырӕн бон уыдзӕни 16 стӕй мӕ уарзон хорз сыхаг Хохты Мадинӕйӕ. Мӕ внучкӕ Цгъойтӕй Мальвинӕ, мӕ сыхаг Хохты Мадинӕ. Мӕ мӕ фӕнды уыдонӕн зӕрдиаг арфӕтӕ ракӕнын. Раарфӕ кӕнӕ. Раарфӕ кӕнӕ, дӕ зӕрдӕ сын цы зӕгъы, радзур ма. Ӕнӕниз уӕд, сӕ кӕстӕрты хуртӕй ӕфсӕст уӕд, ӕмӕ сӕ цард сӕхи фӕндиаг куыд цӕуай, ахӕм арфӕты Хуыцау ракӕнӕд. Амен, уӕд Стыр амен. бузныг та сымахӕн, ацы равдыст чи рхъуыды кодтай, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Сымахӕн дӕр арфӕ. Бирӕ уӕд, уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Арфӕ дин кӕнӕн, заманай арфитӕ, заманай Ланӕй та ӕз тынг зонын, йӕхӕдӕг мӕ нӕ зонын дӕр. Ӕз ӕй зонын йӕ подругӕй чызгмӕ гӕсгӕ. Енур ба дӕ зондзӕй, тамада уымӕй уӕлдай ӕгас Иристон дӕр базудта гъенур. Бузныг. Цавӕр зарӕг дын бакӕнӕм? Желательно изӕрон кӕд ис, уӕд кӕннод кӕд любой зарӕг дӕр, ирон зарӕг. Хуарз, мах дин дӕ фӕндон ӕнхӕст кӕнӕн, идаре зарнӕмӕ хай-хай дӕр ес. Стыр бузныг, уӕ цӕрӕнбон бирӕ цардӕй бафсӕдут. Арфӕ дин кӕнӕн, ду дӕр дзӕбӕх уо, гъемадта нечибал зӕгъӕн мах, арфитӕ дзӕбӕхӕй ӕмбӕлӕнтӕ кӕмӕн сӕ ракодтонцӕ, уобӕл ма игъосӕн идармӕ, нӕ? Игъосӕн идармӕ. Мыййаг мӕнӕ кӕд бамбӕхстай ӕнкъарӕнтӕ дӕ уды арф. Мыййаг ныннӕры зӕрдӕ уайтагъд раст куыд асӕст боны арв. Уӕд раргом кӕн уайтагъд дӕ сусӕг уарзт, мӕнӕн дӕр ӕрмӕст дӕумӕ куы у мӕ каст. Уый ӕмбарыс, кӕй уарзыс ӕнкъарӕн, фӕлӕ дӕм нӕ арӕм фӕндаг. Раргом кӕн дӕ уарзт, удӕн айс йӕ маст. Сӕмӕн ӕрцыдис уарзты рухсдары ас. Мӕнӕй нӕ хъӕуы ӕмбӕхсын сусӕг каст. Раргом кӕн дӕ уарзт, удӕн айс йӕ маст. Сӕмӕн ӕрцыдис уарзты рухсдары ас. Мӕнӕй нӕ хъӕуы ӕмбӕхсын сусӕг каст. Раргом кӕн дӕ уарзт. Ӕвиппайд зилы хъуыды уайтагъд стынг вӕййы, куыд фурды дон. Дӕхи нӕ басӕттыс, фӕтӕрсыс, кӕд мыййаг фӕкӕнай фӕсмон. Уӕд раргом кӕн уайтагъд дӕ сусӕг уарзт, мӕнӕн дӕр ӕрмӕст дӕумӕ куы у мӕ каст. Уый ӕмбарыс, кӕй уарзыс ӕнкъарӕн, фӕлӕ дӕм нӕ арын фӕндаг. Раргом кӕн дӕ уарзт, удӕн айс йӕ маст. Сӕмӕн ӕрцыдис уарзты рухсдары ас. Мӕнӕй нӕ хъӕуы ӕмбӕхсын сусӕг каст. Раргом кӕн дӕ уарзт, удӕн айс йӕ маст. Сӕмӕн ӕрцыдис уарзты рухсдары ас. Мӕнӕй нӕ хъӕуы ӕмбӕхсын сусӕг каст. Раргом кӕн дӕ уарзт. уарзты рухс арӕхст. Мӕнӕй нӕ хъӕуы ӕмбӕхсын сусӕг кас, раргом кӕн дӕ уарзт. Мыййаг мӕ некӕд бамбӕхстай ӕнкъарӕнтӕ дӕ уды арф. Ногӕй раздӕхтам бабӕй студимӕ. Сослан. Нӕ зинаргъ теленадмӕ кӕсгутӕ, уӕ зӕрдӕбӕл уин лӕууӕн кӕнӕн, ке тагъд рӕстӕги нӕ эфири уодзӕй викторинӕ уци-уцитӕ. Ци си уодзӕй сӕ медӕги, уой уин нӕма дзорӕн, фал уин ӕррӕвдзӕ кодтан лӕвӕрттӕ. Ӕма еу нӕмӕ радзоретӕ, ка нӕмӕ рбадзора, уонӕн бакӕсдзиан нӕ уци-уцитӕ, ӕма раст ка базона, уонӕн срӕвдзӕ кодтан лӕвар. Заманай лӕвар уой дӕр ба Сослан нӕхуӕдтӕ дӕр уӕхӕн лӕварӕй нӕ дзӕгъианӕ, фал ӕрбанӕмӕдзоретӕ телефони нетӕ экрантӕбӕл, гъӕудзӕй базонун ӕртӕ ути-ути ӕнцӕ хъӕбӕр хумӕтӕг. Бауин сӕ кӕсинан, раст дзуапп ратжайтӕ ӕма лӕвар уӕхердӕгӕй фӕцӕй. Мах ба бал рахезӕн на игъосун кӕнуйнӕгтӕмӕ. Добрый день, всем хорошего настроения. Можно послушать Феликса Царикати. Ангъезе уодзӕй уӕхӕн фадат. Зӕрдиаг саламтӕ ӕрвитын Кужанты Сергойӕн ӕмӕ Мӕхъиты Аланӕн. Уӕ бӕллицтӕ тагъд рӕстӕджы куыд сыххӕстой, уыцы амонд уӕ уӕд. Уӕ хорзӕхӕй сӕвӕрут зарӕг Тӕходуй Тайсауты Олег. Уыдзӕн. Уодзӕй, уодзӕй, идарддӕр кӕсӕн, нӕ? О. Гаджинати Давид саламтӕ рветуй еугуремӕн дӕр. Зӕлинӕ нӕмӕ финсуй мӕ фырт Гаджинты Маратӕн ма арфӕтӕ. Уый йӕ фыццаг куысты, уый йӕ фыццаг куысты ис. Йӕ ахуырмӕ йын ӕдзух монц уӕд, цыфӕнды куыст дӕр ын ӕнтысгӕйӕ цӕуӕд. Амена, Зӕлинӕ, амена. Уӕ бон хорз, Лана ӕмӕ Сослан. Стыр саламтӕ Томайты Ирыстонӕн, чызджытӕн Альбинӕйӕн ӕмӕ Тинӕйӕн. Мах саламтӕ дӕр райсетӕ зӕрдиагӕй. Марик нам финсуй. Всем доброго дня и хорошего настроения. Хочу передать самой красивой и обаятельной корреспондентке Иристон ТВ Алине Гостиевой большие приветы от ГТРК Алания. Мах речи саламтӕ был на къохси бунӕй бафинстан. Саламтӕ рветӕм. Давид, всем привет. Алина, зӕрдӕбын арфӕтӕ йӕ гуырӕнбоны фӕдыл Хугаты Азӕмӕтӕн. Алина. Алина финсуй. И еще второе. Салон тренды кусджытӕн йӕ сӕргълӕууӕг Гогичаевой Ирине. Алагирӕй салӕмттӕ. Алагирӕй салӕмттӕ. Баскаты Къоста, Хестанты Борикмӕ байхъусдзыстӕм абон. Ӕнӕмӕнгӕй йӕм байхъусдзыстӕм, фӕлӕ бал нур ба байгъосинан Тайсаути Алекки зармӕ курдтон. Кадр нӕмӕ Фал уой размӕ ба бал нӕмӕ е звонок, ма бал байгъосӕн кӕмӕ ей уомӕ. Дӕ бон хуарз. Игъосӕн дӕмӕ дӕ бонтӕ хуарз. Уӕ бонтӕ хорз, Лана ӕмӕ Сослан. Гайтма ахӕм хорз передача ӕрхъуыды кодтат, стыр бузныг уын зӕгъынц адӕм иууылдӕр. Дзӕбӕхӕй зӕрдӕрайӕ дзы кусут. Абон мах арфӕтӕ кӕнӕм Хъӕдгӕронӕй Муралты Ланӕйӕн, у йӕ гуырӕн бон, кусы Мӕскуыйы архитектор-дизайнерӕй. Тынг хорзӕй фӕци ам ГМИ, стӕй Мӕскуыйы та архини цыдӕр фӕци. Мархина мӕйрон кусы. Мӕ бон у йӕ гуырӕн бон. Мӕн мах бӕсты сымах стыр арфӕтӕ ракӕнут, сымах фарфӕ нӕм уый. Бузныг уын зӕгъӕм рагацау. Бузныг, арфӕ уын кӕнӕм. Хъӕдгӕрони гъӕу мах берӕ уарзӕн. Ӕнӕмӕнгӕ. Идард гъӕу нин нӕйӕй. Еуотемӕй чидӕриддӕр нӕуӕгигуртӕн чидӕриддӕр арфитӕ кодтай, ечи арфитӕй бол дзӕбӕхӕй ӕмбӕлӕнтӕ Хуцауӕй гъӕуай кӕнӕт ӕма Хуцау берӕ бауарзӕд. Ӕма зӕрдиагӕй байгъосинан Тайсаути Алекки зармӕ Тӕходуй. Походу я на Марку Вештина. Паскуфештина, Камичи десак, ой, Баскарина. Походу я на отца Паскуфештина, десак пан Дургин. Разбеги цонгма из зайца вина. Десагон зарта арцай цагдина. Походу я на сама Десагон зарта арцай цагдина. Одел гурдуйней, аран гурдуйда. Мацах титама, аривочида. Камичи Цезар, камичи Магур. Балажионца, мадесак пандур. Ладел гордуйней, аран бурдуйда. Балажионца, мадесак пандур. И парни туна, арвела вида. Варзочинада, арфедар вида. Вадали адам, вадали моста. Аркалионца, сатохан горста. И парнитна, арфела вида. Варзочинада, арфедар вида. Заманай куст Сослан, ҳамаи хуздӕр ма чи уа, адӕни хуарз фӕндтӕ ӕнхӕст кӕнӕн, адӕни зӕрдӕбун арфӕтӕмӕ игъосӕн, кӕсӕн сӕ, нӕ? Еумӕ хуздӕр ма чи Ӕма уа. замманай зартӕмӕ игъосӕн, нӕ? Ӕгасӕй фӕндтӕ дӕр, ӕгасӕй курдиӕттӕ дӕр ӕнхӕстгонд цӕудзӕнцӕ сабургай, мах алцӕмӕ дӕр нӕ гъос дарӕн, ма тухсетӕ. Нӕ зинаргъ теленадмӕ кӕсгутӕ, уӕ зӕрдӕбӕл уин лӕууӕн кӕнӕн. Уӕ хъауритӕ бавзаретӕ, нӕ телефонмӕ ма ӕнгъӕлмӕ кӕсуй нӕ ути-утитӕ дӕр ӕма нӕ замманай лӕвар. Ӕрбадзоретӕ ма уӕ хъауритӕ бавзаретӕ. Хо, ӕз нечибал дзорун уӕлдай, амина финстонцӕ фӕндадтӕй байгъосун Цӕрикъати Феликси зармӕ Альбине ӕма мах дин дӕ курдиадӕ ӕнхӕст кӕнӕн зӕрдиагӕй. Хотел бы забыть, да уже не смогу О счастье и горе своем. Однажды у моря на берегу Встретил женщину в голубом. Мы были близки 20 солнечных дней И сумасшедших ночей. Никто не любил меня прежде нежней, Не знал я любви горячей. Женщина в голубом Стала болью ты в сердце моем. Женщина в голубом, Моя печаль, а счастье былом. Женщина в голубом Стала болью ты в сердце моем. Женщина в голубом, Моя печаль, а счастье былом. Но ждали меня работа и дом В далеком краю родном. И поезду вслед помахала платком Моя женщина в голубом. Я обещал, что вернусь к ней опять Всего через пару недель. Да только промчалась апрелей 5, И 5 прошло декабрей. Женщина в голубом Стала болью ты в сердце моем. Женщина в голубом, Моя печаль, а счастье былом. Женщина в голубом Стала болью ты в сердце моем. Женщина в голубом, Моя печаль, а счастье былом. Вот старая пристань, знакомый мне дом, Увит виноградом балкон. Ты в платье любимом своем голубом, Совсем как в июле том. Взглянул на меня твой кудрявый малыш, Застыл я, глаза опустив, И понял, что ты никогда не простишь. И этот малыш мой сын. Женщина в голубом Стала болью ты в сердце моем. Женщина в голубом, Моя печаль, а счастье былом. Женщина в голубом Стала болью ты в сердце моем. Женщина в голубом, Моя печаль, а счастье былом. Ирон чат, ирон чат, ирон зарӕгӕй федауй, нӕ Берети Сослан? зӕрдӕмӕ цӕуй нӕ телеканали аци равдист косун ке райдӕдта, ее. Ӕхсицгон ӕй заргутӕн дӕр ӕма музыканттӕн дӕр. Уони ӕхсӕн Горӕтгӕрон райони культури управлений сӕргълӕууӕг зарӕг Табути Георгий дӕр. Ӕма е дӕр нин бацӕттӕ кодта видео, ӕма имӕ бакӕсӕн. Уӕ бон хорз, нӕ телеуынады кӕсджытӕ! Арфӕгонд ут! Арфӕ кӕнӕм телеканал Ирыстон ног Ирыстон чат, ирон чат кӕй фӕзынди, уый фӕдыл. Тынг ӕхсызгон у, кӕй иронау кӕй рацыди, уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ Ирыстоны адӕм кӕрӕдзимӕ фысдзысты уӕлдайдӕр иронау, цӕмӕй нӕ ирон ӕвзаг ноджы фылдӕрӕй парахат кӕна, уый тыххӕй. Арфӕгонд ут, уӕ рӕсугъд сӕрдыл кӕнӕд. Уӕлдай ӕхсызгонӕн у, нӕ ирон зарӕгӕй, ирон ӕвзагӕй кӕй парахат кӕндзыстӕм ӕмӕ уӕ зӕрдӕтӕ кӕй рухс кӕндзыстӕм, уый фӕдыл. Фыссут ӕмӕ хъусут. Еуӕхӕн зӕрдибун арфитӕ нин. Ӕма нӕмӕ кӕдӕй-уӕдӕй кадӕр ӕрбадзурдта ӕма фӕндуй ӕхе бафӕлварун, уци-уцитӕ базонун. Игъосӕн дӕмӕ дӕ бонтӕ хуарз. Алло. Вот мӕн хъӕбӕр ӕхцӕуӕнӕй. Лана, мӕ зӕрдӕ, Сослан, хъӕбӕр стур арфӕ ун кӕнун уӕхӕн передача нӕмӕ ке рауагътайтӕ. Уӕхӕн ӕхцӕуӕн мин уӕхӕн ӕз цӕрун Мизури, ан берӕ дигорӕнтӕ дӕр нӕбал цӕруй, фалӕ хъӕбӕр ӕрӕги мин скодтонцӕ операци, мӕнӕ гъенур рацудтӕн больницӕй, мамӕ мӕ кӕсуй хъӕбӕр дзӕбӕх. Мӕ кизгӕ Гигалати Анжела, ӕма мӕ фӕндуй Базонун науци-уцитӕ. Алло. Алло. О, дзорун идарддӕр, на? О. Дӕ кизгӕн дӕ фӕндуй раарфӕ кӕнун, на? О, хъӕбӕр ин арфӕ кӕнун, дзӕбӕх мӕмӕ кӕсуй, ма мин цӕрӕнбон берӕ уод, ма еуй номбӕл мин дзӕбӕх зар байвӕретӕ, Езети Игори исполнение. Ӕнӕмӕнгӕ дин байвӕрдзиан зар, фалӕ науци-уцитӕбӕл нин базондзӕнӕ, куд зӕгъис? Бафӕлвардзӕнӕ дӕхе. Базардзӕнӕ. Бафӕлвардзӕн, кӕд ничи еске рауайа. Ауай мадта. Байгъосай нӕмӕ еу лӕгӕн дууадӕс фурти. Дӕумӕ гӕсгӕ цийӕй, кайӕй, кудӕй? Дууадӕс фуртей фидӕ? Еу лӕгӕн дууадӕс фурти. Угу. Рагъуди кӕнӕ. Софидо. Софидо, го. Айда мата инна инна ути-ути кай зонуй базонана. Адӕймаги хӕццӕ ӕмдзо кӕнуй, гъома ӕмцуд кӕнуй адӕймаги хӕццӕ. Сахат. Рӕстӕг. Ӕнгъезуй дзӕгъунотӕ май базудтай, раст. Йӕ цъарӕ маст, йӕ аппа Аткин. Аткин. Радин ӕнхус кӕндзӕнӕн. Йӕ цъарӕ фӕууй хъӕбӕр, медӕгӕй ба фӕууй бунтон фӕлмӕндӕр нӕ, фал бунтон гъӕдагдӕр нӕ, фал ӕ цъарӕ ба ӕй хъӕбӕр гъӕдӕг. Зайӕгойӕй. Бӕласӕбӕл зайуй. Бӕласӕбӕл зайунцӕ. А, ангоза. Ангоза. Байзудтай. Гьенур дууӕ ути-ути базудтай. Гьенур ма фиццаг ку базонай, уӕд лӕвар дӕхе фӕцӕй. Лӕмбунӕги бал расагъӕс кӕнӕ. Еу лӕгӕн дууадӕс фурти. Мӕхе Дууадӕс, дууадӕс чи ес нӕ царди. Ӕййевгӕ ка нӕ кӕнуй, уӕхӕн, уӕхӕн чидӕр гъуддаг. Майтӕ, анзи майтӕ. О, байдай, байзудтай. Рамулдтай. Байзудтай. Ема лӕвар фӕцӕй дӕхе. Ӕхцӕуӕн нин ӕй. Цӕхуӕн зармӕ дӕ фӕндуй байгъосун? А, и Езети Игорь. Езети Игорь. Дӕ телефон еума ниввӕрӕ. Фарс? Нӕ лӕвардӕбӕл ӕмбӕлун кӕнджинан, ӕнӕмӕнгӕй арфӕ дин кӕнӕн. Чидӕриддӕр хуарз арфитӕ ракодтай дӕ кизгӕн, ӕгайтима уӕхӕн кӕстӕр исгъомбӕл кодтай. Ачи бони бони дӕ фарсмӕ е берӕ аргъӕй. Ӕма уин зӕрдиагӕй вӕрӕн Езети Игори зар «Дзӕбӕхотӕ». Езети Игорь рамулдта аци бон. Ой, со мной черный верный На тоске моей. Ачи заманай зар, Суанти Кими зар чонгури арӕх нӕ фӕууй фегъосӕн, нӕ телевизормӕ кӕсгутӕ курдтонцӕ ечи Игори зар, фал нӕ равдисти райдайӕни ечи зар адтӕй, фал мӕнӕ ачи зар ба мӕмӕ гӕсгӕ ӕхсицгон адтӕй нӕ телевизормӕ кӕсгутӕн фегъосӕн. Уомӕн ӕма арӕх нӕ фӕууй. Ӕма бабӕй нӕ рубрикӕ «Дӕлӕсыхӕй уӕлӕсыхмӕ». Дӕлӕсыхӕй уӕлӕсыхмӕ. Цола лӕгӕй цы кодтон. Сослан, ма кӕнӕ ачи рубрикӕ есунмӕ иннӕ хатт дӕу рарветдзӕнӕн. Нӕма фӕттӕрсун кодта ӕппундӕр, ӕрзелдзӕнӕн сегасебӕл дӕр. Хъӕбӕр хуарз, фал бал ачи бон ечи хабар бакодта Гозойти Светлана. Фарни гъӕумӕ рандӕй ӕма син цӕттӕ ӕй сӕ фӕрнгун хабӕрттӕ радзорунмӕ ӕма сӕмӕ байгъосӕн. Байгъосӕн. Фарны хъӕумӕ сабидугмӕ бӕллицтӕ, о куыд хорз у куы дӕ хъӕбысы. Мадау мын куы дӕ фӕрнӕй дзаг къӕбицты, о куыд тынг, куыд тынгдӕр мысын. Мадау мын куы дӕ фӕрнӕй дзаг къӕбицты, о куыд тынг, куыд тынгдӕр мысын. Уӕдӕ Фарны хъӕу зарӕгмӕ дӕр байхъуыстон. Ӕвӕдза, диссаджы хъӕу ацы Фарн. Ам Калинин дӕр ма суанг уыди. Мах дӕр уӕдӕ базонӕм хъӕуы цӕрджытӕй, дӕлӕсыхӕй уӕлӕсыхмӕ сӕм цы хабӕрттӕ и, уый. Уарзын дӕ гӕроны уарзтӕй, уарзын дӕ ӕмӕ зарын ӕз дӕуыл хъӕрӕй. Бирӕ нын цӕрат нӕ уарзон хистӕртӕ, ма фесӕфӕд макуы уӕ фарн. Курын уӕ фӕдзӕхсын уӕ нӕ кӕстӕртӕ, ма ферох кӕнут ирон ӕфсарм. Курын уӕ фӕдзӕхсын. Таймураз, ам дӕ? Ам дӕн, О, дзӕбӕх у Таймураз. Алы боны гӕс. Куыдтӕ стут? Фарны. Ницы нын у, бузныг. Нӕ хабӕрттӕ Хуыцауы руаджы сты иууылдӕр. Фӕзӕгъынц афтӕ. Хуыцауӕн бузныг уӕд. Бирӕ хуыздӕр хъуаг дӕр вӕййӕм, ӕвӕццӕгӕн. Ӕппӕтӕй тынгдӕр тыхсӕм зиантеттыл бирӕ вӕййы, ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ у. Бирӕ хабӕрттӕ хъӕуы, цард афтӕ вӕййы. Ӕгуыстӕй никуы ницы бакусдзынӕ. Цӕмӕй искӕй раз сӕ кӕрдӕн врайт, уыдон кусын хъуамӕ бакомой ӕмӕ дзы кувын дӕр куыд зонӕм, ӕмӕ дзы раарфӕгӕнын дӕр Хуыцауы ном ссарын дӕр афтӕ уыди. Цард ӕндӕр хуызон у. Цардӕн йе ууӕлтӕ куы аивынц, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, адӕм дӕр ӕндӕр хуызон кӕнынц. Фарны хъӕумӕ ӕрбацыд фарн, йӕ ныхас кӕд цыбыр у, уӕддӕр йӕ мидис у стыр. Ам кувӕг адӕм сты, райдай мӕнӕ комахсӕнӕй скувынц, стӕй та райдай Реком, кӕрдӕгхӕссӕн, стӕй та вӕййы мӕнӕ Уацилайы табу йӕхицӕн, стӕй та мӕйы фӕстӕ вӕййы Хуыцаудзуар, стӕй та вӕййы Рыны бардуаг, Хуыцаубоны къуырисӕр та мӕйы фӕстӕ вӕййы Ногдзуар. Ӕнӕниздзинадӕн дзы фыццаг арынӕй ӕнӕниз куы уай, уӕд алцыдӕр скӕнин, стӕй амонд. Бынтон хорз нӕ вӕййы хъӕуы цӕргӕ дӕр, фӕлӕ фӕразӕм уӕддӕр бакӕнӕм. Ом цы хабӕрттӕй? Мӕнӕ къуыри размӕ мӕ внукӕн куывд скодтон. Цыппар внучкӕйы мын и, цыппар внук, фондз внучы мын и, иу правнучкӕ мын и, иу правнук мын и. Вот хъӕздыг дӕн. Хъӕуы мидӕг цытӕ фӕкусут? Ацы хъӕуы цад ӕрбадӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ кӕм цӕхӕрадон и, кӕм кӕмӕ фос и, кӕм цы. Кӕд мӕнӕ афтӕ куы рталынг вӕййы, мӕнӕ уынгмӕ рацӕуӕм, уым ныхӕстӕ кӕнӕм. Хъӕуы афтӕ цӕрынц уыдон. Иу ныхасӕй хъӕуы хъуыддӕгтӕ бирӕ, нӕ? Тынг. Клуб басыгъдис, мол ӕвзӕр ран у. Йӕ кришӕйыл ӕрзади хъӕд, олӕ хъӕдтӕ нӕ уыныс. Ӕмӕ хицауадӕй уой курӕг стӕм, ам фӕсивӕд бирӕ адӕм и. Ӕмӕ хъуамӕ клуб ма уа хъӕуы мидӕг. Хъӕуы мидӕг хъуамӕ почтӕ ма уа, адӕймагӕн йӕ рисдзинад уой иу. Рис ӕм ёй тыххӕй, почтӕ нӕм цӕй тыххӕй нӕй. Алкӕддӕр мӕ зӕрдыл лӕумӕнӕн Фарнын хӕстӕ Ирмӕ дын, мӕ фарны хъӕу Фарнимӕ фӕцӕр, фӕцӕр фӕрнӕй Уарзын дӕ гӕроны уарзтӕй, уарзын дӕ ӕмӕ зарын ӕз дӕу. Ӕз мӕхӕдӕг горӕты фӕцардтӕн иумӕ 68-йӕ фӕцардтӕн 95 азмӕ. Горӕты фӕцардтӕн. Мӕ мын ницы хъуаг уыдтӕн горӕты, уыди мын хӕдзӕрттӕ дӕр, алцыдӕр. Фӕлӕ уӕддӕр ардӕм ралыгътӕн мӕмӕ. Цыфӕнды куы уайд, уӕддӕр горӕтмӕ нӕ рацӕуин. Хъӕу цард дӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуы, нӕ? Бирӕ тынгдӕр. Бирӕ тынгдӕр. Уарзын дӕ ӕмӕ зарын ӕз дӕуыл хъӕрӕй, ӕмӕ зарын ӕз дӕуыл хъӕрӕй, ӕмӕ зарын ӕз дӕуыл хъӕрӕй. Лана Ксай. Замманай ӕрмӕг Сослан. Лана Ксай ти замманай финстӕгтӕмӕ кӕнун кӕнуй Настя Тотиева. Уӕ бонтӕ хорз, цы рӕсугъд ӕмӕ аив стут. Радостыдтонцӕ ма дӕбӕл хортӕ ма мӕйтӕ бакастӕнцӕ. Хабар, хабар, мӕ хабар. Финсайтӕй ма арӕхдӕр е ба еумӕнкъа идзула, идзулгӕ гириддӕр нӕ кӕнуй. Гъунтъузӕй бадуй ма хами раходӕ баходӕй кӕнун кӕнун. Ходунӕй уӕлдай ку неци кӕнун. Ниффинсайтӕ, Сослани гъӕуй фулдӕр ходун ӕви нӕ? Раст дӕн ӕви нӕ дӕн? Ӕгӕр берӕ ходун дӕр кӕнун хуарз нӕй, хе? Мадта нӕ чатмӕ ракӕсӕн, чи ма нӕмӕ финсунцӕ. Зӕрдӕбын арфӕтӕ йӕ гуырӕн боны фӕдыл Хуыгаты Азӕмӕтӕн. Азӕмӕт дзӕбӕх ӕмӕ амондджын у. Уӕ бонтӕ хорз, стыр саламтӕ Рӕмонтӕн ӕмӕ Гозойтӕн, уӕлдайдӕр Белла, Светлана ӕмӕ мӕ бабу Зояйӕн. Арфӕтӕ. Нӕ буц заман хъуйлаг чызгӕн Къутӕрты Аидӕйӕн нӕ зынаргъ рауагъд редакторӕн стыр салӕмттӕ. Йӕ редакцион ӕмкусджытӕ Заманхъуйлаг хонгӕ йын йӕ номӕй сывӕрут. Аидӕ, мах дӕр дын бузныг зӕгъӕм. Ирыстон ТВ тематикӕйы хайад уӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Не мкосгутӕ финсунбӕл фӕцӕнцӕ, нӕ? Не мкосгутӕ, мах дӕр уин саламттӕ рветӕн. Мӕнӕ Мӕхъиты Майырбег, Батырбег, Батик хатир Мӕхъиты Батырбегӕн дӕр стыр салам ӕмӕ смайлик. Ага, смайлик. Саламттӕ ӕрвитын мӕ зынаргъ мады мад Бедойты Светланайӕн Беслӕнӕй. Мах дӕр дын ӕрвитӕм саламттӕ. Добрый день, а можно песню Амон Табуев? Конечно. Ӕмбал, ӕмбал, цӕуылнӕ, Сослан? Звон, А, кадр звонок бабай нӕмӕ, кадр бабай нӕм ӕрбадзурдта. Байгъосӕн. Табути Георгиймӕ байгъостӕн. Алло? Нӕ бафӕндадтӕй, нӕ бафӕндадтӕй нӕ хӕццӕ радзорун. Еу хатт ма нӕмӕ бадзорай галахха, мах ба балавӕццӕгӕн. Сослан, хенур хе дӕу фудадтӕй. Мӕн фудадтӕй. О, дӕу фӕйта ма телефон ниггӕлста. Хуарз. Ӕрбадзоретӕ, ма си тӕрсетӕ, ма си тӕрсетӕ, ӕрбадзоретӕ, раарфӕ кӕнтӕ, уӕ зӕрдӕбун дзубандитӕ ракӕнтӕ берӕ ке уарзетӕ, уонӕн. Мах сӕ ӕнӕмӕнгӕй бакӕсинан. Мадта цалинмӕ ма гъуди кӕнуй фӕстӕмӕ дзора ӕви нӕбал, уӕдмӕ байгъосӕн зар амондмӕ, кӕци заруй Табути Георгий. Игъосӕн. Зӕрдӕ судзы риуы рӕсырах, Абон та ӕз фембӕлдтӕн дӕуыл. Сси мӕнӕн мӕ цардмӕ диссаг аргъау, Цины цӕссыг уарзоныл кӕуы. О, мӕ зӕрдӕ зарджытӕ мысы, Дӕ фӕдыл ногӕй та кӕсы, Мӕ амонд мама ӕризда. О, мӕ амонд мама ӕризда, О, курын ыскӕнын ӕнкъард, Мӕ амонд мама ӕризда. Мама Ализ, мама Ализа. Бахудысты мӕнмӕ уӕзданӕй, Ӕз дӕм уӕдмӕ алкӕддӕр бӕллын. Бакӕс уатийау рӕвдауы, Ӕз ӕнӕдау дойныйӕ мӕлын. О, мӕ зӕрдӕ зарджытӕ мысы, Дӕ фӕдыл ногӕй та кӕсы. Мамон, мама, ӕриздат. О, мамон, мама, ӕриздат. О, курын ыскӕнын ӕнкъард. Мамон, мама, ӕриздат. Дӕ цӕстӕнгас мӕ уды баззад. Ӕнӕ дӕу мын нӕ фӕкӕны уӕлдӕф. Фӕцӕуи мингай азтӕ, азтӕ фӕстӕ. чи дзӕбӕх зарӕй, ух, чи дзӕбӕх зарӕй. Кӕй сценӕмӕ ма разарина дзӕбӕх. Барана, барана мӕнгӕй. Нӕ телевизормӕ кӕсгутӕй беретӕ бон фӕндадтӕй сӕ фегъосун зар, мӕ зӕрдӕ дын тӕбӕгъыл ӕрбахастон. Цалдӕр хатти нӕмӕ ниффинстайтӕ. Гъулӕггагӕн ачи бон ечи зар нӕмӕ нӕййес, фал нӕ иннӕ равдистмӕ зӕрдӕ ӕвӕрӕн ма ечи гъуддаги сраст Агорын ӕма ку нин рауайа, уӕд ӕй аци бон дӕр скӕндзиан, ку нӕ, удта иннӕ хатт ӕнӕмӕнгӕ байгъостайтӕ еци зарӕгмӕ. Ӕма бабӕй нӕмӕ кадр нӕ студимӕ ӕрбадзурдта. Дӕ бон хорз! Бонтӕ хорз. Салам, салам. Мӕнӕ вот передачамӕ кӕсын, мне сильно нравится. Тауттам ис 92 года с Яком, 92 года ей, она больная, лежачая. Дӕхуӕдӕг ка дӕ, уони бавдесайнӕн дӕхе. Дӕ ном кудӕй? Тереза мӕ ном. Тереза. Тереза. Ма исилгоймагӕн ба кудӕй ӕ ном? Кӕмӕн гъӕуй рарфӕ кӕнун? Дуня. Дуня, Дуня, Паука, Дуня. Дуня. Дуня, нӕ зӕрдӕ дин зӕгъуй, цӕмӕй дӕ сӕдӕ анземӕ дӕр ма куд ӕнгъӕл куд нӕ дӕ, уотӕ куд радзӕбӕх уай, ма ма берӕнсти куд цӕрай. Ӕма ӕвӕджи Тауитти Арсени зармӕй бафӕнддзӕй байгъосун, нӕ? Кенӕ бафӕнддзӕй, кенӕ бафӕнддзӕй. Ема та мах дӕр зӕрдиагӕй ӕнхӕст кӕнӕн Дуняй курдиадӕ. Дӕуӕн баарфӕ кӕнӕн. Дзӕбӕх. Бузныг, бузныг. Махмӕ ма финсунтӕ цы дзӕбӕх стут ӕмӕ цы молодец стут. Ай, Сослан дӕумӕ финстон цӕбӕч. Зӕрди сагъӕстӕ рӕсугъдӕр дзӕн разардзӕнӕн арвӕй уорс мегътӕ. Мӕ фӕлмӕн уарзтӕй сордзӕнӕн дӕуӕн алкӕддӕр. Хуӕздӕртӕй хуӕздӕр уодзӕнӕн мӕ уарзти хайдин. Ӕнӕвгъауӕй ратдзӕнӕн фӕндуй мӕ берӕ, фӕндуй мӕ берӕ уарзун дӕу, ӕрветдзӕн дӕмӕ. Ӕрветдзӕнӕн уарзти бӕлӕу, фӕндуй мӕ берӕ, фӕндуй мӕ берӕ уарзун дӕу, ӕрветдзӕн дӕмӕ. Ӕрветдзӕнӕн уарзти бӕлӕу, хор дин уӕларвӕй, дӕ рӕсугъд уодӕн ӕресдзӕнӕ тунтӕй баде. Дӕ зӕрдӕмӕ над искӕндзӕн уарзай нӕ уарзай, уарздзӕнӕн дӕ тухгин уарзтӕй, нӕййес мин дӕуӕй. Дӕуӕй уарзон дӕ рӕсугъддӕр, фӕндуй мӕ берӕ, фӕндуй мӕ берӕ уарзун дӕу, ӕрветдзӕн дӕмӕ. Ӕрветдзӕнӕн уарзти бӕлӕу, фӕндуй мӕ берӕ, фӕндуй мӕ берӕ уарзун дӕу, ӕрветдзӕн дӕмӕ. Ӕрветдзӕнӕн уарзти бӕлӕу. Орден уӕларвӕй дӕ рӕсугъд уодӕн ӕресдзӕн мӕ уарзти хайдин. Ӕнӕвгъауӕй ратдзӕнӕн мӕ уод дӕ уодӕй. Дӕ зӕрдӕ ба мӕ зӕрдӕйӕй фӕндуй мӕ нур ба. Бацӕун цардмӕ еу зӕрдӕй. Фӕндуй мӕ берӕ, фӕндуй мӕ берӕ уарзун дӕу, ӕрветдзӕн дӕмӕ. Ӕрветдзӕнӕн уарзти бӕлӕу, фӕндуй мӕ берӕ, фӕндуй мӕ берӕ уарзун дӕу, ӕрветдзӕн дӕмӕ. Ӕрветдзӕнӕн уарзти бӕлӕу. Фӕндуй мӕ берӕ, фӕндуй мӕ берӕ уарзун дӕу, ӕрветдзӕн дӕмӕ. Ӕрветдзӕнӕн уарзти бӕлӕу, фӕндуй мӕ берӕ, фӕндуй мӕ берӕ уарзун дӕу, ӕрветдзӕн дӕмӕ. Ӕрветдзӕнӕн уарзти бӕлӕу, фӕндуй мӕ берӕ, фӕндуй мӕ берӕ уарзун дӕу, ӕрветдзӕн дӕмӕ. Ӕрветдзӕнӕн уарзти бӕлӕу, фӕндуй мӕ берӕ, фӕндуй мӕ берӕ уарзун дӕу, ӕрветдзӕн дӕмӕ. Ӕрветдзӕнӕн уарзти бӕлӕу. Фӕндуй мӕ берӕ уарзун, дӕу заманай Арсен саламтӕ дин ӕрветун. Салам, Арсен. Ачи сӕумӕ дӕр адтан еумӕ эфири, рӕстӕгӕй рагӕй дӕ нӕбал фӕйдтон, уӕхӕн загъта ми нӕ бафедаудзӕнӕй. Гъема та идарддӕр бакӕсӕн на Замманай финстӕгутӕ. ирон рӕсугъд номи хӕццӕ кизгӕ нӕмӕ финсуй Ацырухс. Къорд совершеннолетнийӕн зӕрдӕбын саламтӕ Эмма, Наташа, Карина, Надежда, Сергей, Азамат, Эдуард, Марьяна ӕма Альбина арфӕйаг ут бузныг. Мгм. Салон тренды кусджытӕн саламтӕ, чызджытӕ саламттӕ уын рвитӕм. А, Залину, Залину Кудзаеву поздравляют ее родные и близкие. От всей души желаю ей здоровья, счастья и благополучия. Анна, ацы дзӕбӕх бон саламттӕ сымахӕн. Бузныг, дӕуӕн дӕр саламттӕ. Передаю привет своим самым родным и любимым людям, всей нашей группе «Цахтон». Особенно своей мамочке Любови Караевой, ее сестричкам Валентине Дулаевой и Таисии Жиляевой. Будьте самыми здоровыми, мы вас любим безгранично. Вазиты Залина нам фыссы. Национ телеуынады кусджытӕ арфӕйаг ут. Стыр саламттӕ ӕрвитын мӕ уарзон мкъласонтӕн. Црауы скъолайы 2005 азы рауагъдонтӕн хорз ӕмгары хорзӕх алкӕй дӕр уӕд, амменӕ уӕд. Заманай арфитӕ. Мата бабай мин куд игъосун кӕнуй режиссер, уотемӕй нӕмӕ ес ӕрбадзорӕггаг адӕймаг. Алло. Алло, алло. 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 Дзӕбӕхо. Здравствуйте. Здравствуйте. Салам, салам. Мӕн фӕндуй поздравить кӕнун мӕ дууӕ племянники. Сӕ дууемӕн дӕр абони ӕй сӕ день рождения. Ага. Ма еу племянница Милана хуннуй Золоева, иннӕ ба Сережа Хестанов. Дигара это? На, город Мадзурун. Милана ӕма Сережан ачи бон ӕй сӕ игурӕн бон. Ма син нӕ зӕрдӕ зӕгъуй царди устур бӕрзӕндтӕмӕ исхезӕнтӕ. Сӕ ниййергути зӕрдӕ син чи зӕгъуй, етӕ дӕр сӕбӕл дзӕбӕхӕй цӕуӕнтӕ. Раздӕр нӕмӕ финстонцӕ ӕма син зӕрдӕ ивардтан зарӕй мӕ зӕрдӕ дын тӕбӕгъыл ӕрбахастон, ма нӕ не сфӕлдистадон къорд цурд фӕллӕудтӕй ма зар Фӕййагурдтан, фӕййагурдтан ӕма иссирдтан сумахӕн. Сумах туххӕй лӕг чи нӕ бакӕндзӕй, игъосӕн. Мӕ зӕрдӕ дын тӕбӕгъыл ӕрбахастон, Мӕхицӕй ӕнӕ хӕдзар куы сарӕзтон. Хсӕвӕй-бонӕй ӕз дӕуӕнмӕ фӕбӕлын, Дӕ уарзтӕй тӕригъӕддагӕй куы мӕлын. О, чызгай, мауал ма мӕ хъаз, Баззай нӕм бисӕхсӕвмӕ стыр уынджы. О Хуыцау, кӕм ис амон мӕгуыр лӕджы? Баззай нӕм бисӕхсӕвмӕ стыр уынджы. О Хуыцау, кӕм ис амон мӕгуыр лӕджы? Горде! Ой, да. Ты так проиграешь. Да? Да, да. На тебе. Опа. О! Уый фӕрнӕй мӕ уарзондзинад бакодтон. О, чызгай, мауал ма мӕ хъаз. Азӕй нӕм исӕхсӕвмӕ стыр уынджы. О, Хуыцау, кӕм ис амон мӕгуыр лӕджы? Азӕй нӕм исӕхсӕвмӕ стыр уынджы. О, Хуыцау, кӕм ис амон мӕгуыр лӕджы? Ага. Эх, в наше время душевнее пели. О чем разговор? Конечно. Ходи. Молодец, молодец. Особенно вот он внизу, который стоит. Бацӕуын та зӕбӕхстӕ балконмӕ, Мӕ зӕрдӕ куы нал фӕкӕсы мӕ коммӕ, Фенын дзы дӕ мады бирӕгъ цӕстынгас. Бацӕуы мӕ зӕрдӕйы ӕвирхъӕлӕс. А, чызгай, мауал ӕмбисӕхсӕвмӕ стыр уынджы. О Хуыцау, кӕм ис амонд мӕгуыр лӕджы? Баззайын ӕмбисӕхсӕвмӕ стыр уынджы. О Хуыцау, кӕм ис амонд мӕгуыр лӕджы? Эх, чи уа хуыздӕр уарзондзинадӕй, чи уа уымӕй рӕсугъддӕр, чи йӕ сомӕй диссагдӕр. Замманай зарӕг, замманай зарӕг. Гъемӕ та бабӕркӕсӕн нӕ чатмӕ. Саламтӕ ӕрвитын мӕ зынаргъ мады мад Бедойты Светланӕйӕн Беслӕнӕй. Зарӕг та О нана. Аци бон ин ку нӕбал рауайа, уӕд ӕнӕмӕнгӕ иннӕ хатт еци зармӕ дӕр байгъосдзинан. Фатима Дзадзойты. Ӕгайтма ахӕм чат ӕрхъуыды кодтат. Кӕцы бонты вӕййут эфиры? Цуппӕрӕм. Цуппӕрӕм, цуппӕрӕми нӕма игъосетӕ. Али цуппӕрӕни дӕр дууӕ сахаттебӕл уоджунан эфири. Бицъоты Фаризӕн сӕрмагонд салам йӕ уарзон ӕфсымӕрӕй Георгийӕ. Арфӕ уин кӕнӕн, ачи бон нӕмӕ ӕрбацудӕй хъӕбӕр берӕ финстӕгутӕ, хъӕбӕр берӕ курдиӕттӕ зарти туххӕй дӕр. Гъулӕггагӕн кӕцидӕртӕ нӕ къохи нӕ бафтудӕнцӕ, уомӕн ӕма нӕ рӕстӕг къундӕгӕй. Фал али цуппӕрӕни дӕр дууӕ сахаттебӕл ӕнгъӕлмӕ кӕсӕн сумах зӕрдибун арфитӕмӕ нӕ эфири. Нӕ эфири рӕстӕг кӕронмӕ ӕрцудӕй. Ӕгайтима нӕмӕ уойбӕрцӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ игъосуйнӕгтӕ ӕрбарвистайтӕ, уӕ арфитӕ дзӕбӕхӕй цӕуӕнтӕ уӕ уарзон адӕмбӕл. Ӕцӕгӕйдӕр, адӕймаги зӕрдӕ барохсӕй уӕ арфитӕ кӕсгӕй. Мах ма уин сӕбӕл мингӕйттӕ ӕфтауӕн, уотемӕй уӕбӕл зӕрдӕрохсӕй цӕуӕнтӕ. Фембӕлджинан бабӕй иннӕ цуппӕрӕни, дууӕ сахаттебӕл ӕма бабӕй ирон чат искосун кӕнджинан. Дзӕбӕх уотӕ. Дзӕбӕх уотӕ.